Popping everybody, you know why it is, man. The full Brahman Mr. Aubrey action. So we are back, and we are back again. So, hapa Robia Udibidza Mtiro Rimuro Shaka Afia Chiconero Abana V call. Yeah, this one Mtiro Shaka Abana V call. Hey, we don't want Mama Chiconero, but hey, man, without any further ado, let's go. Ukuphala kunomfane ongalangala bezona zinto zinozokweteka zononi zinozokweteka ngangeni yachikonero ridro zvipha zvavudi khamudzira boy ripfori ukuti yambire zvavudi nabone chimo za zvino ndi chine chabanga ndilabe rikomatanganedza rigolipuwa mwachina batechirisi Mtiro ndofazona Zindu za ano mazuva zivojiya vatu Lushaka lukofela vakomana na varatu Ubona malopa ako shuluwa atatu Maraba kobula warisa kokudiva chitu Achikonero, vatu rikofela Rosamano savalaza peti swatifeila Rikolila ria sifuno chila Abendi seriasi uchila zikopala Ramuwana ridomamba za tela Oyo onofia vatu udo zivadela Ringa stende uchinyelwa lushaka vatu vakobulaya vachitelo wanazaka vafariwa vapedza vanewa beili kama varivari vangalanga zazifaili musi vachirisesa vasayanga mamaili sovukumakuma zvimwe zvitu azvifaili ndari upi mulandu nini kushaka lujana dindini. Okay, the first verse ukuromba story hapo kurokaidza watu vatu aliche mafungo kule na mina zote. Let's stop this thing, man. Like atonipana achitomo kwamba ngama mafungo ndu ufi ndu achabeteleza rino vandu yete ukangondera ndu uko reference a umsanda na mina zote because mafungo alachi kugidi mako demba ngami na mina so I don't get much into that but ndikuromba like a track ine kwamba ngaza songa sahihi. Nice first verse. Let's go. Asayanga mamaili sovukumakuma zvimwe zvitu azvifaili ndari upi mulandu nini kushaka lujana dindini dindini ngeiswiswi mudzimu rovalela mini rikotoda tuso yavo rest in peace votu wavo rikosamokondelela peti zimwe zindorivalela vatu vajiya varengisa ungatorina zinovavola na mapolisa waiutinga shango likorirwisa mara zvine vaita hava zvikorishonisa vonochiwa vatu vonotuwesesa votonga zvino ritochira rochiwesa vachiya malopa kopeni vanitambisa raniwana shaputomba ngoridonifisa habeshango zvino lonotanganana auchena temba muti kwamba navangana vavoporomisiwa dzisaka dzamagana vanisesa kole masina vononiplana rane ndinibudze stori chopelela kala chikonelo vatu vakongalangala uchiwa vatu nasokosela nomangala aiwa ng'angani hangalanga zovudala ndari upi mulandu ndimini kushaka lujana dindini dindini ngeiswiswi mudzimu rovalela mini rikotoda tuso yavo rest in peace votu wavo rikosamokondelela peti zimwe zindorivalela. vachiringidza kanokwamana navarangapanda vazosiyana ngane kwa chikonelo varimini vakusumbedza dhimisera kuvona uri muthu uyu ane apfi ongarangara awanale kana zvikosikosi zvichitana Okay, so that was Mtiro. I hope I just guess Nico Baka MT or did what do page. That's what it is, man. Take up the filo shaka fi brackets achikonel obana a V call track ndo ipanga V call on come ndi pangel action hapa. I don't know the nyo follow me but my guess because I don't feature V call I guess V call or wala chorus and then this guy Mtiro offer a verse. Beautiful track, man. I don't know wanga to amba against it.
zwiṅwe na muṅwe zwithu zwa zwikho itea tshikonelo o zwi vhona o zwi vha zwa zwikho itea tshikonelo o zwi pfha nahone so zwi vhona o zwi pfha zwi khou itea tshikonelo. So I don't think there's much I can say about it. I just wish vha vho ita na luimbo luthihi na luimbo about Lufuno Mavhunga. Like I wish we had that kind of track, but yeah man, only one minute vha funa nga maanḓa ndi for Bro Manga Mr. Operation vha funa nga maanḓa. And I just want to say thank you to everybody na go subscribe guys in the young and keep on subscribing. I will see you next. Taona ka reaction nange dawo tiri vha songo download network vha sane ka description iona link ya hone ine ya vhone vha nga vha download vha pfa zwavhuḓi vha sa vhone makobi yanga kana vha sa pfi tshithu sa kha kisitho. Nṋe ndi vha funa nga maanḓa ndi kha ḓi I'm out.